Бусыл кулун тутар 15 күнүгэр болбут быыбарга Сунтаар улууһун баһылыгынан Анатолий Григорьев талылыбыта. Бу күннерге улууска баһылык солотугар киритен белетир сер том ытылынна. Сехили келер сюжетка көрүң. Сунтаардар эркин курдук эренен талан ылбыт саҥа баһылыктарын үрдүк доһонаска үктенер үөрүлээх тәрәһинигер түмсен, устук сыллары бир нигыл түмсүлэхтик этеңге олорук диэн эрел санаалаахтар. Бу биһиге хумтаарбыт хайдарын туһугар, өссүшөй буолан туһар бар туох бар, тугун ханаатын онаатын уран үлеләтен, онна ите бир көлелер коллективтарын онна хиддәтинден өссөтөгөр. Кини улуус жахалтатын үлэтигэр-хамнаһыгар үгүстэрин тухары үтүө-собастаактык бээтин сүрдээх үлэхит киэн көҕөстээх киһиннен көрдөрөн бар дьонун алгыһын ылан күүстээх үлэтин саҕалырга туруору бэлем. Биһиги индивидиер сүрдээх улахан эппетнэстээх онна элбэх үлэлэр күйтэллэр онно бары бир киһи курдук самоголоһон бир санааннан кеңник кардыылаан бу индики битчекки баран иһиэкка диэн мен ыҥырабын. Анатолий Григорьев устар үлэтин тухары ытчаты кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээн келле. Кинилер ис кыһалгаларын өйдөн куру күүс көмө үтүө сүбэһит болар. Кенегаһын даганы ситим быстыбакка үлэлэһэ туруокпут диэн ытчаттар эренеллер. Анатолий Васильевич чахчы бу эдеритчат проблематын исихиттен билер диһаныбыт, так как бихикинлин алтыхан кепсетен эддеттен билер киһип болан онна бу эдеритчат проблематыгар даганы биханабытыгар Анатолий Васильевич улахан вниманиятын ууру демит билебит, эренебит, онна кине хайымнилах үлени багарабыт. Саңалы көрүүлери сагалаан эннеки кескили түстен саңа талыллыбыт ага баһылыкпыт санабыта сатаран толкуйдабыта тобуллан Сунтаарбыт улууһун үтүө-аата сурагара турдун. Нургуяна Григорьева Роману Араб Сака телевидениете Сунтаар улууһа.